Mame mi momu. Me voy introduciendo en el espacio. Pues vaya espacio. Encima minimalista. Ya ves, lo que me toca hacer a estas alturas. Poesía. Ni más ni menos. O sea, ¿me va a entrar un aburrimiento a mí sola? Que si no fuera por la pasta, iba yo a interpretar a la Emily Eminis, yo qué sé, está. Ah, y encima, el director aún pasa más que yo del recital. Mamá, memi. He tenido que salvar imponderables para llevar a cabo ese proyecto. Me asaltaban toda clase de dudas. Tras 25 años de profesión, la nostalgia se apodera de mí cuando estoy sola. Recuerdo los buenos tiempos, cuando el público me quería y me reclamaba con sus aplausos. Hacía papeles de señora estupenda en películas y comedias. Me ganaba bien la vida entonces. Era una mujer libre. Podía elegir la obra. Pisaba el escenario con orgullo. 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 Mua. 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 Pero la belleza me perjudicó. Tuve que luchar con todas mis fuerzas para demostrar al mundo que yo era una buena actriz. Ahora todo es distinto. Llevo 5 años sin pisar un escenario. Todo ha cambiado. Pero es ley de vida. Y hemos de moldarnos a las circunstancias. Divorciada. Sin hijos. ¡Sola! Porque mi ideal no es la soledad. No. Aún tengo la esperanza de encontrar a alguien especial. Soy muy apasionada y romántica. Apasionada y romántica. Apasionada y romántica. Pero a fuerza de vivir sola, me he vuelto más egoísta. Cada vez es más difícil aceptar la compañía. Pero soy débil. La mujer es débil. Y necesito ser dominada por el hombre. Un hombre importante, que esté a mi lado, para yo sentirme importante con él. Tengo miedo a la enfermedad, a sentirme impedida. A veces tengo depresiones, bajadas de tensión constantes. Soy escorpión. Y me hubiera gustado tener un hijo.
Me arrepiento de no haberlo tenido. A veces me entra un profundo sentimiento de angustia. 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 Salvajes noches. Noches salvajes. Si estuviera contigo, nuestras noches salvajes serían todo un lujo. Vanos los vientos para un corazón en puerto. Nada de brújulas, nada de mapas. Remando en el Edén, el mar. Si yo pudiera anclar esta noche en ti. Yo no soy nadie. ¿Quién eres tú? ¿Eres nadie también? Y ya somos dos entonces. Ni una palabra. Te profanarán. Ya sabes. Ser alguien. Qué aburrido. Qué vulgar. Como una rana, diciéndole tu nombre todo el santo día a la primera charca que te admire. ¡Qué mañana tan triste, Susi! Llueve y hace viento. Oh, Susi. Me gustaría tanto hallar cobijo junto a tu cálido corazón y no escuchar ni los silbidos del viento ni la tormenta. ¿Tienes sitio ahí para mí? ¿O he de andar vagando sin rumbo en busca de otro hogar? Es que me puedo mejor. A ver, que hay que ser firme. Pero es que no tiene sentido. No para mí. Es como si no tuviera nada que ver conmigo. Mira, este, por ejemplo. Me encierran en la prosa como cuando era niña. Me metían en el armario porque me querían quieta. ¡Quieta! Si se hubieran asomado y hubieran visto mi cerebro girando. Más les valdría haber condenado a un pájaro por traición al calabozo. Él no tendría más que desearlo.
y sin esfuerzo, cual estrella, abolir la cautividad. Y reírse, igual que yo he reído. Mucha locura es la mayor cordura para un ojo sagaz. Mucha cordura es locura absoluta. Es la mayoría. En esto, como en todo, lo que prevalece, asiente y serás cuerdo. Disiente y serás inmediatamente peligroso. Te pondrán cadenas. He estado trabajando duro esta mañana. Y ahora mismo debería seguir trabajando. Pero no puedo negarme este lujo de pasar un minuto o dos contigo. Mi hermana Vin y yo hemos estado hablando de hacernos viejas. Mientras yo hacía el pan para padre y ella la lista de la compra. Yo le he dicho que no me importa cumplir años. Hay días en los que ser vieja no parece una cosa tan triste. Queridísima, qué lejos que estás. Y qué cansada de esperarte y de llamarte. A veces cierro mis ojos